sikhulume ndawonye mina naye, wazi ukuthi ngothela ukuletha kunye, ngakho uthi shumayela izwi lwesimbiso. Uthangile njengothandwe ngizakufa ngalo, sisebenze ndawonye mina naye. Amen. Kuyisindiso inye, igama linye nalo, isisekelo sinye, uJesu nguye njalo. Alikwe linye igama, esingasinda ngalo, kuqala nokuphela, uJesu nguye njalo. Isango linye nalo, esivulelwe lona, kungumhlatshelo munye, ohlawulela ukona. Alikwe linye igama, esingasinda ngalo, kuqala nokuphela, uJesu nguye njalo. Kulisudumo lwalo, ebafana bodade, uJesu nguye njalo, namanje naphakade. Alikwe linye igama, esingasinda ngalo, kuqala nokuphela, uJesu nguye njalo. Amen. Jesu mhlobo wami, nenjabulo yami, thwala lusindiso lwami, ngiyethemba kuwe, ungubani wami, nokwethemba kwami. My
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sizavula u-157 icilongo levangeli lo 177. Amen. Evesini yokugcina siyathola umthandazo. Amen. 157 icilongo levangeli Amen. lifikile ivangeli esizeni samazu ululilekile uka anyane zitanda ezimpu uluhimikura
Every snow cleaner children tenders. We know Dinda Gute, My skin is tenders. Amen.
emagameni amathathu elikaBaba elendodana loBaba uMoya oyingcwele. Thixo siyabonga isipho sempilo othe wasipha sona Baba ilanga lanamhlanje. Wasibisa Nkosi wami benali indawo omunye nomunye. Sivela ezindaweni ezitshiyeneyo Baba. Wena usiholile ngomsa wakho. Wasithuma Baba ngaphambilini Baba ubeka leli langa laleli dili Baba wami ukuba uzahlelwa ngaleyo nale indlela. Sicela umsako Baba usisize singazenzeli okwethu kodwa senze wonke umsebenzi Baba entandweni yakho ukuze usibusise Baba ngoba lapho kwenziwa khona intando yabantu Baba ubusisi. Siyakufuna Nkosi yethu Jesu. Yikho sikhona lapha Baba sishile konke Baba seza kuyona indawo ngoba wena ushilo. Siyakudumisa Baba konke kuyathi kuhambe igazi lakho Nkosi Jesu. Mali size Baba omunye nomunye lo moya wakho wamandla usisize Baba silalele ngenhliziyo. Singathi Baba izwi lakho uma ukhuluma phakathi kwethu Nkosi yami sibe lemibuzo akuze kusisize lutho Baba kodwa ukukholwa Baba kulesibusiso. Siyakubonga Baba sikudumisa ngomusa ongaka. Siyazi Baba izimvuselo zihleliwe Baba eziphambili lezi ezidlulile Baba siyazibonga ngoba uzidlulisile Nkosi yami ngomusa wakho. Layona le Baba imvuselo siphakathi kwayo Nkosi yami siyakumusa ubukhona bakho. Singazenzeli sodwa wasinqotshwe ngomubi uSathane kodwa Nkosi yami usihole wena usinqobele Baba konke amaqhinga abekwa nguSathane phambi kwezimpilo zethu. Siyakubonga sikudumisa Baba wami ngoba onohlelekileyo okunaphakade kwelinye ilanga Thixo uzayitshaya impalampala ezobiza bonke Baba balaleleyo izifundo ezinjengazona lezi Baba siphakathi kwazo ngoba wena Baba ulohlelo lwabantu bakho Baba wami ozababizela ekhaya. Siyabonga nokubonga Nkosi yami. Sicela umusa wakho Baba ube nathi sizithobise ngaphansi kwakho singadeleli Baba okuhambayo sibe lemibuzo kodwa sibe nokukholwa kuba nguwe okhulumayo ngoba kakho Baba uzeyona indawo Baba ebanjwa ngamandla omnye lomunye wawuzizele. Sicela umsa ukuthi Thixo usiphe ukudla kukamoya ngokuphelela kwawo. Siyakubonga sikudumisa Nkosi yami ngakho konke sigama lakho elingcwele malibe ngolidunyiswe ngazo zonke izikhathi. Amen. Yilo ivangeli lethu elisusa zonke osenzele wona. Wasinika isikhathi esihle kangaka. Abantu bakamnyamade bethandaza ngezikhathi zonke. Sisibona ingani kukhathana kathi isikhathi sathina sifikile. Siyabonga leli vangeli. Lapha abantu bakamlimo ivangeli. Yona lizwe ingoma ukuthi ithi ngelidala. Asiyo sonto entsha kodwa livangeli lidala. Njalo kalidinga ukuthi umuntu nxa elizwa achiye okwakhe kodwa lidinga ukuthi umuntu achizwe ngokuphela. Yile umsebenzi wevangeli. Siyabonga ngalesi sikhathi engisiphiweyo. Okwakuqala sibonga umusa oSithixo sinike wona wasinika lempilo. Sizobonga njalo laba
unkosi baphumelisiwe bafika kuyena le ndawo asikuvela abantu abakhathana abakhathana siyababingelela abavela kobulawa ngegama likaJesu abafundisi labo bonke ahamba nabo sibingelele abafundisi abavela eGwanda sibingelele abafundisi abavela kweSibhola sibingelele abafundisi abavela ku-Ensuza khonapha ku-1C sibingelele abazalwane baku-2A sibingelele abazalwane baku-2B sibingelele labo bonke izakhamizi ezike zazosivakatshela kade kungela amalayithi so singeke kade silibone siliphakamise ngamunye ngamunye ukuthi lo ubani lo ubani kodwa lonke ezizweni libingelele siyalibingelela lonke ngegama likaJesu siyabonga umusa ongaka zifikile ivangeli esizweni sakithi njengoba izwi yalithabatha likhambise kwabakithi so siyabonga ngevangeli leni lapha-ke iqalile inkonzo bekufanele kade inkonzo yaqala namhla izimanga zevangeli kodwa isiqalisa izolo ntambama samangala lathi sabona ukuthi umusa uzovuya sithanda kule ndawo sezweni so izaqhubeka abafundisi bazakhuluma ukuthi kusasa uhlelo lwakhona luzahamba njani bazaze beqede ngelanga ngesonto so abemzini abasivakatheleyo izezi izikhathi ezizakusasa ukuthi ziyabe zingena ngesikhathi bani siyabonga zakhamizi zabo zaseNsuza ukuthi lingadinwa la kusasa futhi libuye ungezwa lokho okuzwayo kuzakusiza abagulayo bachile buyani labo bezophila bonke abalezinhlupho ezitshiyeneyo inhlupho ziphela khona akula lapha kulenye inhlanyelo okuthiwa nguqedudumo ukuthi abalimayo bayazi ivangeli lalo nguqedudumo nxa ulodubo lwakho lukuhluphayo ubuyaphela khona siyabonga uThixo mkhulu hlobo zami mina njengamnyadumisa kakhulu nxa mbona abantu bakamntu bethe gwagaso ngiyabonga inkosi ngisithi uJehova kabanike lokho abakulandileyo bengalandi ukuthi bebona abantu bakobulawa abangaphi kodwa belande okusenhliziyweni zabo kubathupha emizini yabo bengabuya lakho kona lokho bazakusuka lapha bebonga bazasuka lapha bedumisa abasoze besuke lapha besithi kumbe nkathi ngeze njani uzazizwela khona apha etafuleni abantu undime sekhuluma labantu bakhe so kasivuleni izindlebe zethu silalele singacabanga ukuthi sikushiye emakhaya okunjani kodwa silaleleni ukuthi kuthiwa singalalela ukuthi kuzasisiza siyabonga hlobo zami lapha singathi singaqeda inkonzo kumbe sizangeniswe ekhala sizangeniswe ekhaya sizakuza latshela umfundisa okuseleyo agcwalise ukuthi uhlelo lenkonzo luyahamba njani kusasa amen ilo ivangeli lendu ulo elisusa zonke izono inkosi osifise sonesi isikhathi inkonzo zakusasa siyaba lenkonzo ngo-10 o'clock 10 o'clock ekuseni sinenkonzo sibe layo enye emini lantambama uJehova esisiza njengoba sizwe ukuthi okuhamba lapha yilivangeli asibuyanga lesonto zethu kodwa livangeli lomuntu wonke lamasonto wonke so ngalalela okuhamba lapha nje kukhulunyiwe uyakule ngoba ulamuntu onganaduku umuntu lakho liyaphela uma ulokukholwa ungathandabuza akulanto okuhamba usithi abantu beqamba manga kanti ivangeli lifuna abantu abakholwayo bonke abagulayo bayaphilizwa eBhayibhelini bakhona hayi lesi sikhathi sesitshela uqhubeka kwenkonzo ukuthi inkosi libusise lonke lithe labuya njengomfundisi ngumfundisi wakhona umfowethu idlulisela amazwi on his behalf inkosi mayibusise amandla kuphela ayaningoba amandla kuphela ali evangeli amandla
kuphela ayangingqoba amandla kuphela ali evangeli amandla enkosi ayangingqoba amandla enkosi
Siphakamisa namakhanda sicela umthandazo. Amen. Baba wethu siyakubonga kwena le ntambama. Thixo wami kambe besiyini thina baba ukuba usenzele idile lingaka. Baba wami selize lafika leli langa Thixo wami okusimisele lona. Baba wami siyakwazi ukuba uSathane namadimoni akhe baswabile. Ngoba baba leli langa lize lafika Thixo wami. Baba leli langa lifika uNkulunkulu olungileyo kunabantu abafunayo kwena le ndawo yasensuza Jehova. Baba wami siyakwazi ukuba ubizi bantu nje wena Thixo wami. Uma ubiza abantu baba kukhona ufuna ukwenza phakathi kwabo. Baba awufani nabantu wena Thixo olungileyo. Awufani nezinduna, awufani nabusobhuku. Baba awuthonisisi abantu wena Thixo. Kodwa baba ufuna ukulungisa izinhliziyo zabantu. Bonke abavumayo Jehova, wena le ntambama baba uyabalungisa. Baba siyakubonga. Ngubani ofana nawe Jehova? Akekho ofana nawe Thixo. Baba usithandile baba, sisakude nawe. Sisadla izono, baba wasithanda Jehova. Wathuma indodana yakho, baba yezelo yodwa. Ukuba ubani nobani okholwayo, kodwa angabhubhi athole ukuphila kunaphakade. Baba uma sikholwa kwena le ntambama sizobona izimanga. Baba bangenile baba ugogo, bangenile ukhulu, bangenile amajaha nezintombi kwena le ntambama baba. Abasindwa izono bakhona Thixo wami. Khulula Jehova. Khulula Nkosi yami. Baba wami asithi sikhululayo, okhululayo nguwe. Baba kwena le ntambama baba sikhona izimanga ezizokwenzeka. Amen. Baba wami siyabonga. Sibonga ivangeli baba. Thixo olungileyo baba. Nandi intende selihlonyiwe Jehova. Baba wami omubi makangatholi indawo. uNkulunkulu olungileyo mawubuse wena moya oyingcwele. Baba hamba phakathi kwethu Thixo olungileyo. uNkulunkulu olungileyo sesivulile izinhliziyo zethu. Thululela baba konke sikuswelayo baba wami. Philisa wena le ndawo. Sala butsha. Ngcwelisa baba. Yembesa ngamandla kamoya oyingcwele. Kodwa amadimoni phakathi kwethu Thixo olungileyo. Siyabonga baba. Nangu lo muntu wakho baba uzakuma baba kwena le ntambama. Khuluma ngaye siphile Thixo olungileyo. Siyabonga baba wami. Bakhona abasezindleleni abazayo baba. Bakhokhelele uNkulunkulu olungileyo. Siyabona sebefikile abanye abavela koBulawayo nabavela kwesinye indawo Thixo olungileyo. Senze baba sibe munye ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Konke sikuletha kuwe ngokukholwa. Amen. Amen. Ungangishi na Jesu wazitwala izo nozakho nangusemi enqonqotha
Siyabonga uThixo ntambama. Amen. Siyabonga uJehova ngemvuselelo. Amen. Imvuselelo ngayifika kwenzakala okuningi ebantwini. Amen. Kuningi okulungiswa uJehova ezihlizweni zabantu nemzimbeni yabantu. Amen. Nxa imvuselelo ihamba kanje. Amen. Siyabonga uJehova. Amen. Mina bengibhekela ukuthi umfundisi uzasuka. Kodwa siyabonga uThixo. Amen. Siyabonga uJehova sibe lentambama enhle. Amen. Lapha sibuya ngale ndaba entsha. Sibuye levangeli lidala. Amen. Ivangeli lidala. Amen. Liyadala izimanga ebantwini. Amen. Nxa lona likhulunywa izitshotsha ziyasukuma. Amen. Nxa lona lichunyayelwa iziphofu ziyavulwa amehlo. Amen. Nxa lona lichunyayelwa izithuthwane ziyathutha. Amen. Haleluya. Amen. UThixo makasilambe ntambama. Amen. Silela ngaye lihle ntambama. Amen. Besikhulekela nemvuselelo. Siyabonga uJehova sesifikisile sonke sikhona lapha. UThixo makasenzele kahle ntambama. Ungabi lendaba lokuchiya emuva. Ungabi lendaba lokuchiya endlini ukuchiya emakhaya. Wena faka inhliziyo yakho kuyena le nkonzo. Okuningi uJehova yalungisa inkonzo ihamba. Okuningi kuyadilizwa inkonzo ihamba. Amadimoni ade kuhlupha adilika inkonzo ihamba. Izifo kade zikuhlupha leminyaka ziyathutha. Haleluya. Ntambama sike sikhulumele ngothando lukaThixo. The love of God. Uthando lukaThixo. uThixo makasenzele kahle. Amen. John 3 verse 16. John 3 verse 16. Verse 16. uThixo walithanda izwe kangaka wanika indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba bonke abakholwa yiyo bangabhubhi babe nokuphila okuphakade. Amen. Kuthiwa uThixo walithanda izwe kangaka. Amen. uThixo walithanda izwe. Wayithanda isuza kangaka. Wathumela indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba bonke abakholwa yiyo bangaphuphi kodwa babe nokuphila okuphakade. Nasi indaba imessage esiphiwa ntambama. Uthando lukaThixo. Walithanda izwe. Ayisithi esamthandayo. Wasithanda yena. Igama lenkosi malibonga. Ngoba nongaphakamisa isandla ethi mina ngamthanda uJehova. Thina sathandwa nguThixo. Khangela inikela indodana yakhe ezelwe yodwa. Eyinikele emnqamlezweni. Ibulawa ngabantu abadala. Ebethela esiphambanweni. Esenzela mina lawe. Ukuthi mina lawe siphume phakathi kwezinkathazo. Amen. Igama lenkosi malibonga. Amen. Walithanda izwe kangaka. Kunesimanga lapha. Wanikela umntana wakhe yedwa. Engalo omunye wayengamchiya. Engalo omunye wasala ukuthi ayenza sabaduduzela. Wathi noma yedwa hamba uyefela abantu bami emhlabeni. Amen. Hamba uyehlupheka. Uhlupheka abantu bami. Ayikho indoda ehlupheka intambama la. Ehlutshwa izinhlupho esasokuthi kasakwazi ukwenze njani. Yebo tshonto suvela khona. Echipinga suvela khona. Emtare suvela khona. Ngenxa yohlupho lalo. Namhla ufike empelela lapha. Uthando lukaThixo. Amen. Haleluya. Ufika ku last destination. Okuphela khona uhlupho lwakho. Lona lonto sapheli. Usithi ngoleminyaka usithi kube sokune 100 sokune 90 years. Ngoba la usele 90 years wazalalwana. Zwana kutshe uthando lukaThixo lukhona ntambama. Amen. Igama lenkosi malibonga. Naye nxayani wanikela indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba bonke abakholwa yiyo indodana yakhe bangaphuphi babe nokuphila okuphakade. Bangayi emlilo noma bangabi nomlilo. Bahlengwa indodana yakhe uJesu Kristu. Wabuya wazokufa esiphambanweni evikela abantu isizwe ukuthi singaphuphi. Amen. Kunkulunkulu makasilambe. Amen. Esenzela ukuthi isizwe singaphuphi. Esenzela ukuthi abantu bangaphuphi. Amen. Manje abantu bayafuna ukubhubha uJesu evala abantu bangaphuphi. Bona bafuna ukubhubha.
uNkulunkulu makasilamulele. Nxa sikhuluma ngokubhubha sikhuluma nganyazwa tonke dawubani kasekho ubhubhila kusikho kulelizwi laKhipho la. Ukubhubha yilokhu ukuthi indodana yafa esiphambanweni ifela abantu bayayiphika. Manje lowo muntu engafa izono zingathethelelwanga ngalolu thando esalezwa nguThixo, lowo muntu uyabhubha ephosela amalanga nomlilo. uNkulunkulu makasilamulele. Kuthiwa sechabalele lowo muntu sebhubhile, akuselanto ezamnceda futhi engafale sezonweni zakhe. Into engamnceda ntambama yikubalekela ethandweni lukaJesu. Haleluya. uThixo makasilamulele. Uthando lukaThixo. Uthando lukaThixo. The love of God. Esikumbana phela lesilungu in language. Verse 16. Amen. For God so loved the world that he gave his only begotten Son. That whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Uba nempilo engunaphakade. Everlasting life. Uyakwazi impilo yakho ithathu sakho emhlabeni. Uyazi nxa sikhuluma kanje so impilo yakho imnandi. Nxa uthando losolungisa inhliziyo yakho. Noma uhamba uyazi ukuthi lapha mina sengiphile impilo ehlukene lomhlaba. uJesu ebuya emhlabeni lapha waesithi abantu behlukane bathinto zomhlaba bakhoze yena kuphela yedwa. Manje abantu sebazidalela amasonto abo ukuthi bakhoza amasonto bebele ukukhonza uJesu. Amen. Yikho bona besenza izono ezinye esingasabaleki, ezinye izono zakhona ze-expanda zisiya phambili, abasakwanisa ukuzicontrola kuzo. Ngenxa yani na? Ngenxa ukuthi bona badinga ukusonta, bekela ukudinga lo owalenga esiphambanweni. Onguyona amandla okuqeda izono, onguyona amandla okuqeda izinhlupho, onguyona amandla okususa izifo ebantwini. Nguye ngikhuluma ngaye ntambama. Yena lo ngikhuluma ngaye ntambama kasebenzisa intando yabantu, usebenzisa intando kaThixo sezulwini. Nxa wayesebenzisa intando yabantu ngabantu abasindiswa. Manje intando esebenza lapha ngomnikazi onguye owahlaba indodana kuJesu wayilengisa esiphambanweni. Bazalwane, indaba le ekhuluma ngayo ntambama singayibiza kuthiwa is a serious matter. Okumele omunye lomunye abe nesiqiniseko ukuthi lapho hamba khona so wahlangana noJesu. uNkulunkulu makasilamulele. Esilokhu umuntu engakhulumisana noJesu akulampilo engunaphakade. Ukuze ube lempilo engunaphakade khulumisana lo. Khulumisana laye ntambama livumelane. Ungavumelana laso ungavumelana ngomthakathiko. Sungaba lempilo engunaphakade. Haleluya. uThixo makasilamulele. Uthando lukaThixo. Igama lenkosi malibonke. uJesu uyamangalisa. Sibona uthando lwakhe luhamba aze efika esiphambanweni. Noma igazi laseliphumile esiphambanweni, sebembophe ngamabhawudo ezandleni ezinyaweni, kodwa uthando lwakhe lwaya lokulugeleza esiphambanweni. Sibona umphangi lona sesiphambanweni. Ekhuleka kuJesu. Uthi Nkosi, ungikhumbule nxa usufikile embusweni wakho. Uthando lwakho ngifuna ukuthi ubone ukuthi uthando lukaJesu luyamangalisa. Indaba le ngikhuluma ngayo indaba yeqiniso. Kazange belendaba uJesu ukuthi laba abantu bangibethele, laba abantu sebengihlabe ngomkhonto, sebengenzeni singafaka umqhele, bangichayile. Kodwa uyaphendula impendulo emangalisayo. Uthi ngiqinisile, ngithi kuwe namuhla nakuba nawe eparadise. Liyabona uthando olumangalisayo. Uthando olumangalisayo. Izandla zibethele kanje so. Igazi eligelezene seliwomile enye kuligeleza. Ulimi soluvuvuke solugcwele umlomo. Amehlo kasakhangelele. Kodwa ngenxa yothando olomsusa ekhaya ezulwini wabona kufanele ukuthi umphangi kumele nje paradise. Amen. Thixo makasilamulele. Uthini ngalindaba ntambama? Abanye bathuka zinyawo kathesi ntambama. Abasakwanisi lokuhamba. Bheka esiphambanweni ntambama. Bheka esiphambanweni ntambama. Umphela uthando olumangalisayo. Sibone ukuthi uzaphuma kulitende lomkhuhlane wakho yini. uThixo makasilamulele. Nxa sikhuluma
Haleluya. Lapho ngikhuluma ngegunya umuntu ongangisusa. Lapho ngase ngikhuluma ngendaba kaJesu. Ngifanele phila ifake concrete. Awungakusunduza ngoba ngikhuluma indaba ephilayo. Le indaba engikhuluma ngayo ntaba amadimoni aphuma manje. Imoya emubi iyahamba. Imoya evela manje iyahamba. Imoya evela ngeke iyahamba. Ngoba ngikhuluma ngayo ngamandla kusindisa manje. Kama lenkosi malibonga. Sibonga asilamele. Siyazasela manje abuzani ngasikhuluma ngale ndaba le. Ungaphuma njalo wena. Ngithe ukhohlwa ngokuchiya emuva. Ukhohlwa ngokuthi chiya kunjani. Wena thatha indaba esikhuluma ngayo ntambama. Uyithatha uyisebenzise. Uzabona ukuthi uzayibona ukuthi inomahluko nalokho okwakwenza. Igama lenkosi verse 17. Verse 17. Verse 17. uThixo kayithumelanga indodana yakhe ezweni ukuba alilahle, kodwa ukuba izwe lisindiswe yiyo. Akathumelanga indodana ukuthi alahle izwe, kodwa wayithumela ukubana izwe lisindiswe yiyo. Amen. Izwe yithi abantu. Ilizwe yithi abantu. Sathunyelwa uJesu. Haleluya. Wena kuthi ukuthi angavusa omunye umuntu emhlabeni. Kodwa ukuze indaba yesiphambano iphelele, wathuma indodana yakhe ukubana le ndaba yothando lwakhe iphelele. Amen. Wasithanda futhi ilizwe lingabikho. Wasithanda singakazani. Yikho sichumela sensuza la. Sichumela siqinisile sibili ukuthi indaba le yothando lesiphambano iyaphila. Igama lenkosi malibonga. Sibonile isabazi indawo eziningi. Sibonile izichotha zisukuma. Sibonile iziphofu zivula amehlo. Sibonile abagulayo bephila. Sibonile izono zithethelelwa. Uthini wena ngale ntambama? Uthini ngale ntambama? Igama lenkosi malibonga. Uthixo makasilamulele. Amen. Walithanda izwe kangaka. Uyakazi ngaba livesi yamele 1 so kube noyedwa lapho leqiniso ukuthi indaba le ngiyayifuna ayibambe ngenhliziyo ntambama uyasukela mbekile. Amen. Haleluya. Igama lenkosi malibonga. Uthixo makasilamulele. Uthixo kayithumelanga indodana yakhe ezweni ukuba lilahle, kodwa ukuba izwe lisindiswe yiyo. Haleluya. Uthixo ethuma indodana yakhe emhlabeni. Wayengayithumelanga abantu ukuthi bezonatha utshwala. Hayi, wayithumela ukuthi abantu basindiswe ezonweni zabo. Amen. Igama lenkosi malibonga. Abanye sebezibulala ngabontshengu. Abanye sebeziqeda lento singalamsebenzi. Abanye sebezigqokisa into zomhlaba ezingalamsebenzi. Kanti akusikho kwafana uJesu. uJesu uThixo wathuma indodana yakhe ukuthi abantu baphume ezonweni zabo. Izono lezabantu uJesu akazona. Igama lenkosi malibonga. And indaba engilayo yothando manje. Abanye amadoda ayatshela umfazi wakhe athi nakuthanda, kodwa uzabona sesiye lenkinzi esathenga isithombo somtshaya. Utshaya umuntu omthandayo, uyabona ifake leyo. Zindaba ze-fake. Engikhuluma ngayo uJesu akabambeli isiphambeko. Kabambeli isiphambeko. Noma umuntu owona kangakanani uyathethelela. Kafana nabantu abathi bayathandana baphinde bakhala njengamadoda. Kunkulunkulu makasilamule. Uthando enkhulumalo luthando wasezulwini manje. Omenza indoda ingaluthola lolo thando iyamthanda unkosikazi wakhe. Igama lenkosi malibonga. Uyamthanda unkosikazi wakhe. Uthixo makasilamule. Sathengwa ngentengo enkulu manje. Uyesho umuntu sechase lumlomo ngaphansi nyathela umfazi ethi ngakuthenga ngemali yakho. Ungamthenga umuntu wena. Umuntu wathengwa ngegazi likaJesu. Akathengwa ngokuliyusa wakho lokama uJoja ngale makhokoma. Wathi ngento nomangalisa evela ezulwini ma Thixo makasilamule. Umuntu angatshontsha imali olumfazi ongakuthenga imali yobusela futhi. Namuhla sikhuluma ngothando lukaThixo olukhulula amadoda ebuseleni, olukhulula omama ebuseleni, olukhulula amajaha ebuseleni. Haleluya. Abanye batshontsha amadoda abanikazi. Ube sebekhonza amadoda ubusela wena uNkulunkulu makasilamule. uNkulunkulu makasezele umusa ntambama. Omunye atshontsha umntana abantu khona lezambia abemthela ngesizwe ebesamadoda amasebelisela kubani.
uNkulunkulu makasilambele. Sikhuluma ngothando lukaThixo. Uthando lukaThixo. Haleluya. Ayikho kakho yini umfazi otshaya indoda la. Kakho yini umfazi otshaya indoda la. Athethi sabani yakuthanda, sabani yakuthanda. Haleluya. Amen. uNkulunkulu makasilambele. Phela baloqala omama wathi nchaya sibone nchaya. Indoda ingamchaya. Sehlala umkhosi sekhale, sehlala umkhosi etshela abantu kodwa ehlala ukukhale uJesu. Siza Nkosi. Manje uThixo kayithumelanga indoda naphezulu kwalahle. Wayithumela ubona izwe lisindise yiyo. Haleluya. Akakho ukugogota ngopolopaya la. Ngakho intambama. Athi gwanya lithanda sibini yalithanda wazulu balithengela. Uthanda igwawe uJesu wena. Into ebulala ipoison. uNkulunkulu makasilambele. Sikhuluma ngothando, the love of God. Uthando lukaThixo. Haleluya. uNkulunkulu makasilambele. uJehova makasenzele kahle. Igama leNkosi malibongwe. uThixo makasilambele. Indoda ehambisa yathenga isudu komlikisa phila ishaye futhi ngenduku. uNkulunkulu makasilambele. Thenga isudu yakhe phila ingenela ishaye ngemvubu. Angiyadabuka. Ngikhuluma ngabachaya amakhosikazi abantambama. Akuthi bakhona abachaya amakhosikazi. Indawo ungakamli ukusela khona. Indawo uNkulunkulu ongayalela khona. Bakhona abachaya amakhosikazi. Atangadawa ngale komentshisi ngale osela abanye ngale yedwa. Sezotshefa umama epheka idelele ngapha semtshaya ngemvubu wathi udlisa idelele mina. Kodwa ngale kade wosa amakatha ngale. Uthando lwakhona solungaphi? Solungaphi uthando lwakhona? Wasuku samthatha kwale nyama ukuthi uzomchayela esuza. uNkulunkulu makasilambele. Sikhuluma ngothando lukaThixo. Mina uNkosikazi vela saze sami isandla kayazi enhlamba futhi. Ungabe izinto yazithetha lofazi uyamthethisa. Kunothando lavela esibambalweni manje. Olulungisa amadoda, olulungisa omama, olulungisa obaba, olulungisa amantombazana lephuma ngamawindi. uNkulunkulu makasilambele. Thixo makasenzele kahle. Kodwa umntwana ulele kathi kakho khona bakakho. Khona le mbembezi. Haleluya. uNkulunkulu makasilambele. Sikhuluma ngothando lukaThixo. Ngikhuluma ngilamandla ngoba mina ngimathela abayinsuku zasikhelupane lapha. Ngikhuluma ngamandla ngiqinise ngoba la ngidopha ivangeli ngiselupane phale kwabhuswini. Inkosi yangizala ngokuthi akaphuma esoneni. Ayiphilele inkosi angizala angizalanga ngichumayela. Ngalungiswa luthando lukaThixo. Lwangilungisa ngaphuma ngalunyula ngaphuma ngaphela esoneni. Ngikhuluma ngiqiniswa ngisenzi. Haleluya. Ngichumayela kuphilayo zona kutsheni. Isona ngisenzi. Haleluya. Nangu unkosikazi amshayi. Nangu uhlezi lapha ngapha ngathi ubone. Haleluya. Igama leNkosi malibonge. Yiko ngikhuluma ngiqine ngomuntu phambi kwami. Uhlezi phambi kwami. Khuluma ngesibindi. Khuluma ngothando lukaThixo. Haleluya. Igama leNkosi malibonge. Uthando lukaThixo luyalungisa mali indoda ichume. Haleluya. Ungahambe edinga umfuyila ngale. Ungadlisi indoda ontulo. Haleluya. Omunye umfundisi wamathi omunye badlisa amadoda kulowo bedonki. Uthola indoda isikambila emgwaqweni. uThixo makasilambele. Ungadlisi indoda kulowo bedonki. Izaba isithuthi indoda ihambe silala emgwaqweni. Wena nxa ufuna ukuthi umkhombe ethandweni lukaThixo. Haleluya. Omunye wathi wadlisa amakhanda wofudu kundi. Alu kuthiwa sawuthi sabantu sobala sachochobala. Luthando ngalolo shiwa. Luthando. Athi kubulala umuntu. Uthando ngolukaJesu. Haleluya. Othi ngalise inkonzo lihambe lonke lo mama lijabula. Ngubani ofuna uJesu ntambama? Ngubani ofuna uJesu ntambama? Ngubani ofuna luthando lolu? Haleluya. Kambe singasuka khona legwanda sikhosa sonke abantu besuza amanga. Ngangona ngathi sihlalele khona sayeke ukubuya. Ngikhuluma ngendaba ephilayo. Ngubani ofuna uJesu ntambama? Amen. Ngubani ogulayo ntambama? Ngubani olohlupho ntambama? Uthando. Amen. Uthando. Amen. Uthando lukaThixo.
luyamangalisa. Haleluya. Uthixo makasenzele kahle. Ngiyangizwa abanye bathi unkosikazi wami ngasandithandi. Kodwa mbona ngamanga ngoba sangakuthanda wona ngomthandayo. Wonke ukuthi uyakuthanda ngoba uNkulunkulu makasilamile. uNkulunkulu makasenzele kahle. Uthi wena ngose le problem. Wena ngose le problem. Awusatshela ukuthi uyamthanda. Awuthi kwa makasilamile. Lelo uthando lukaJesu lungangena enhlizweni yendoda. Ihlala itshela unkosikazi wathi ngiyakuthanda nkosikazi. Ngoba salothando lwasezulwini. Usayindoda, indoda sondoda kubhema igwayizo ayitshela. Indoda sondoda kunathi utshwala. Indoda ngoJesu. Haleluya. Indoda ngoJesu. Ngoba ngathi utshwala wasephuma ngaphansi efekela kwasefekeze futhi kasi. Sikhuluma ngothando likaThixo sangana. Haleluya. Luyalungisa amajaha. Alapho ngiqinisile sibili. Mina ngasi ngisevangelini ngile 13 years. Lokho ngikhona ngamhle evangelini. Ngoba ningakusisa liyakugcina. Uyakhutshwa izono kuphela. Usayona lomsebenzi wakho wenzayo. Haleluya. Haleluya. Uthando lukaThixo. Amen. Uthando. Uyazi ukuthi uNikodimo wawahlangana nalo mama. Olulambe busuku kanti abanye babile busuku bathanda zona lezi inkozo zalezi. Bathanda zona lezi inkozo zalezi. Kakhulu abatsha bazithanda kakhulu. Ungacamba balanda inkozo khonapho balanda inkozo bafuna uzenkozweni. Hayi. Bathatha ama chance. Haleluya. Bathatha ama chance. Uyaphela kunontombazana wakhe uNkulunkulu makasilambe. Ngapha ekhaya umzini wakho khona ulisela. Isela lejaha. Thatha into ngabantu ungazungela la esihlahleni. uNkulunkulu makasenzele kahle. Sathatha ama chance sephuma napho wathi wasenkozweni. Bese zokade sikule ali church wokoyo. Ungakwenza usuka kwela inkonzo wokoyo. Sahlaka lakho. Into ngayenza kuphela kube esiguqweni lapha. Haleluya. Uzolungisa igaba yakho lapha esiguqweni. Igaba lenkosi malibonga. Ivangeli. Thando lukaThixo. Ngabona umfundisi wakhumbula kwendaba sasisemakhekhe eGomozane. Haleluya. Wayechumela ntambama. Omunye kwele ntombi yakhe ntambama. Lafika lagathi ilizwi phezulu. Bathi lapho kulezibhewubhewu. Kanti ubuyele ntombazana lebizwe lihambela la khona lapho. Waphuma inkosi ihamba wathi sebaprofiti abazatshela ntombazana wakho waphuma baleka. Shiya ntombazana yethu. Salihambile ivangeli. Haleluya. Uthando lukaThixo. Kwathi nathi yakhona wabuye wazosina uyasesitshela ukuthi mina ngaba la vele inkosi iqamba wathi amabhewu. Ivangeli siphethe ezinye izinto. Uthando lukaThixo. Yilo sikhuluma ngalo ntambama. Kuyalungiswa lapho abantu balungiswa kana. Amabhentshi laso umthetho la ngebona ungahlala ngabantu la. Amadoda ayalungiswa khona la. Omama bayalungiswa khona la. Izintombi ziyalungiswa khona la. Khamba lenkosi malibonga. Haleluya. Uthando lukaThixo. Ende kathesi bala mani nisithuma ivangeli mani. Ivangeli alichunyela ebantwini. Abadala abasawazi amalobola la. Abasawazi amalobola abadala la. Dingelani ngapha tidimbuze lahlekile. Manje ivangeli lakondisa umuntu. Imlungise. Aphile inkosi yakhe evangelini. Azaphume ngomtshado njengami nentombi yami. Haleluya. Uthando lukaThixo. Sonke labona abachada lapho. Bona babona behleza abachada la. Ivangeli lihle kakhulu. Ungahlangana nendaba yothando lesiphambano zona kutsheli. Inhliziyo iyalungiswa. Haleluya. uJesu uyalungisa. Nini kathesi ntambama. Ufuna ukulungiswa. Haleluya. Uthixo makasilamule. Omunye wachibane wathi imoto akazikanikani. Imoto akazikanikani. Ungazifaka nje ngazikanikani. Kanti bona bangachumayela bangasintsonga ngakani kabanye. Phambi kuba phumuzele emanzini wona kule moto akanikele imoto. uJesu ngokanika abantu. Khupha izono. Haleluya. Wena ungafuna imoto zikanika uzahlala imoto ezivile. Ungafuna ukuthi ukanikwe ichange uzahlala lezono zakho. Ungafuna ukukanikwa ichange uzahlala emkhuhlane yakho. Woza sikuqela ukanikwe kuJesu. Ona sipanela zonke.
Haleluya. Igama lenkosi malibonga. Amen. Uthando lukaThixo. Ningaphela inkosi yantaba ngifuna ukudosa. Yami inkosi yantaba malokho sihlalisekile ukuthi hayi lokho ihamba. Ehambela movie ezwani. Manje izinja. Ungaphuza usele. Vele inkosi yantaba inkosi efitshana. uThixo makasinami nesikhuluma ngothando lukaThixo. Haleluya. Uthando lumanganthe uNikodimo waba lenhlanhla. Haleluya. Wathi esezinkonzweni zemini wayekhona uJesu echumayela. Wasesilo sebona ukuthi lapha kule ndaba la. Kule ndaba kumele ngiyilandele. Wabuya enkonzweni zantambama. Wayengalandanga ukuthi uzobona uJesu wayezobuza. Azobuza ngendaba yesiphambano. Ezobuza ngendaba zasezulwini. Uthi siyazi ungumfundisi ovela kuThixo. Akakho ngakubazenza lezi zibonakaliso uMathixo nganayo. uJesu uthi ngiqinisile ngithi kuwe Nikodimo, uma umuntu engazalwa ngaphezulu akuboni umbuso kaThixo. Amen. Haleluya. Amazwi sedisqualify khona. Kawasekho amazwi la uThixo makahlambele. Amazwi emfula amazwi kambhebhe sikasebenzi. Kakhupha izono ebantwini. Akukhupha izono nguJesu. Igazi likaJesu elamandla ukukhupha izono. Khona abaningi lapho bathi bafundisa khona. Balamathetshabo khona wathi izono lokho zibalahla phansi. Lokho zibawisela phansi. Ngenxa ukuthi bagqumuzela amazini kuphela lezono zabo. Baphuma lezono zabo. Haleluya. Baphuma beluhlaza benjalo, beyizigebenga benjalo. Manje kuthiwa singabayenzani benjalo. Indaba ikhona lapha. Amen. Indaba ilungiswa khona lapha. Indaba zilungiswa khona lapha. Woza kumakhanika ntambama. Ngoba kunamuntu ongawukhanika ngithe imota zingake zikanikane. Amen. Ayithumelanga into nabalilahle. Kodwa ubona izwi lisindisekile. uThixo kathumela uzolahla abantu, uJesu uzolahla abantu. Ufuna abantu basindiswe. Abantu bayafuna balezulwini ngani. Uthini wena ntambama? Uthini ntambama? Ngubani olohlupho lapha? Athina amadolo. Zithini inyawo? Athina amaqolo. Yazi inamba la sayibhala ngale mfundisi lento kusiPhilippi 25 bona ngasabhale ngabe ngayisiyo. Kunabanye abasebenza report abike. Haleluya. Basabe report. Labasindiswa isinamba la nemabhala. Kunabanye abasebenza report abike ukuthi basindisiwe. So namhla kunjalo ntambama lapha. Ikhona yendoda ebekuthi uyigiya. Ithi mina ngibuye izinkonzo lapha iqolo libuhlungu. Ungasakwazi ukwenzani. Wathi wafika ngale kwazi wathi ngizobonga uJesu umphilisile. Samkwanisa ukuthi ayidina. Haleluya. Amandla evangeli. Amandla evangeli. Akhona hamba ntambama khona la. Afuna abafuna ukulungiswa. Nxa ungafuna ukulungiswa hlala unjalo isikorokoro. Kodwa ungabuya kuJesu uyalungisa. Nxa kade zothi uyisiyeke ngenda usasebenza. Kodwa uJesu uyalungisa ube brand new. Haleluya. Ngithemba babasemagwe babona ugogo ehamba wayetshaya stroke. Wasindiswa la ifundisela lwana. Nkosi Jesu. Amen. Thixo makasizolumusa. Thixo makasizolumusa abantwana. Thixo makasilamule. Thixo makasenzele umusa ntambama. Usizilo ukuthi ivangeli liyachunyayela. Kube somuntu ozaphuma achaye indiva. Angabi lendaba ezikhulunywa lapha. Ebese suka lapha ekufefela ezonweni. uNkulunkulu sizolumusa. uThixo sizolumusa. Inkosi yethu vela ikhatshana. uNkulunkulu makasilamule. Amen. Uthando lukaThixo luyangimangalisa, luzisusile zonke izono zami. Uthando lukaThixo luyangimangalisa, luzisusile zonke izono zami. Lubanzi, uthando
ubheke uJesu esiphambanweni igazi lichitheka ubone imelo yasethi hello lama salakatha Thixo wami ungishiyelani na kwakungenxa yami lawe esasihlutshwa izifo sihlutshwa imikhuhlane lezono uThixo wathi eyikhangela indoda yakwethu esimaniki ingasakhangele ngezono zakho lezifo zakho 1 John 4 Yeah. John 4 verse 18. Akukho uvalo othandweni. Uthando olupheleleyo luyaxosha uvalo. Ngokuba uvalo lubanga ubuhlungu. Onovalo kaphelele othandweni. Verse 19. Siyamthanda yena ngokuba waqala wasithanda thina. Amen. Siyamthanda yena ngoba waqala wasithanda thina. Wasithanda ilizwe lingakabikho. Umhlaba ungakabikho uJesu Thixo wasithanda. Yikho waze wasinika indoda yakhe ezelwe yodwa. Kuthiwa uma umuntu elovalo uthando lukho kuye. Ngubani otshaya uvalo ntambama? Ngubani olovalo ngapha, ngubani olovalo ngapha, ngubani oyesabalo ngapha? Uyesabani. Sondela kuJesu, axotshe uvalo. Sondela kuThixo, axotshe uvalo. Haleluya. Kuthiwa uvalo luyaveza ubuhlungu. Umuntu nxa etshaya uvalo uyafuthela. Achaza uvalo zaphosa wele phansi. Khona otshaya uvalo lapho esabani. Khona esabani lapho otshaya uvalo. Uyesabani wena? Uyesabani? Khona uJesu. Uyabiza kathesi uJesu ntambama. Uthi nxa uhlupheka waza lesi situlo sona lesi. Ubuye uzona isitulo ulungiswe kathesi ntambama. Ngoba kusasa kasilazi. Wena sona indaba leyo othando singayilalela kahle, sizwisise kahle. Siyabona ukuthi thina kwakumele sife ngezono zethu, silahlwe ngezono zethu. Kodwa uThixo wasenzela umusa, wahlaba indodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba bonke abakholwa yiyo bangaphuphi kodwa babe nokuphila okuphakade. Amen. Babe nokuphila okuphakade. Ulakho yini ntambama ukuphila? Ulakho yini ntambama? Ulakho yini ukuphila ntambama? Uthando lukaThixo thola ujulile lumanzi futhi luyamangalisa. Indlela umangalisa luya-operate izono enhliziyweni yomuntu. Haleluya. Yikho lapho khona uthando lumangalisa khona. Abadokotela izono kabaziboni. Kodwa uJesu izono esenhliziyweni zabantu labantu yazibona zi-operate azikhuphe. Haleluya. Akukho uvalo othandweni. Uthando olupheleleyo luyaxotsha uvalo. Haleluya. Uthando olupheleleyo luyaxotsha uvalo. Uthando ngubani? uThixo. Haleluya. Yena angena enhliziyweni uvalo luyabaleka. Yena angena enhliziyweni izono ziyabaleka. Yena angena enhliziyweni. Haleluya. Umkhuhlane yabaleka. Ngubani ntambama? Ngubani othi mina namhla ayingagula sokwehlule ngifikile ezibhedlela zonke esekulokhu sengivela khona impilo sengivela khona. Haleluya. Yebo ngathiwa kuyaphila kule mpilo kodwa mina isimanga ngisibona ngisona isibhedlela ngisona lutho kodwa bathi besenza isibhedlela bafaka amamoshari eceleni okutshengisa ukuthi siyazama ungapha sikuphosele ngani. Kodwa lo engikhuluma ngaye ntambama onothando lo nxa ebizela abantu esiguqeni kabayakhela imoshana ngoba yena kule mpilo epheleleyo. Haleluya. Kule mpilo epheleleyo ekwalileyo futhi kabulali bantu abantu yabaphilisa. Haleluya. Yikho waze wathuma nabafundi ba wathi philisana abagulayo nihlaza amalephe. Haleluya. Nikhipha amadimoni. Haleluya. Ngoba lohlutshwa imoya emibi ntambama. Ngoba lohlutshwa ngamadimoni. Haleluya. Amalephe amadimoni alemhlobo. Alemhlobo etshiyeneyo. Okuzinanakazana konke okuphila konke kugcwele ebantwini bana. Kuyaphila ebantwini kodwa nathi uthando. Nathi uthando. Indaba isimanga. Indaba yokuhlangana noJesu.
yiyo indaba okuthiwa isimanga. Konke ngoba khona sikhonza emthiwa ziyamangalisa kodwa kasifiki kule ngikhuluma ngayo ntambama. Le ngikhuluma ngayo ntambama iyamangalisa ngoba imangalisa inhliziyo, imangalisa umoya, inyama iphume ilungise ingasalakhulu kungalareza kungalasigelo kodwa lona leli lizwe likhuluma ntambama liya-operate. Haleluya, liya-operate. Ababekhona emabho salibona ilizwi kaThixo li-operate umuntu, li-operate umuntu. Ababekhona emabho bakuzwisisa. Salibona ilizwi kaThixo li-operate omunye ujaha. Ujaha lo wayeselethamba ukhakhayi wasolukhanya ngaphandle kwethamba solungaphandle ukhakhayi kodwa lathi selufikile uthando lukaThixo selishunyelwa ivangeli. uThixo wazi-operatela yena ngokwakhe. Haleluya, wakhupha ibhozo engalibeka ngale wabisela inyama endaweni yayo. Haleluya, uthando lukaThixo. Haleluya, uthando lukaThixo. Haleluya, abanye abazali bazi bathatha lamavidiyo balawo. uThixo e-operate yena ngokwakhe. Uthini ntambama? Uthini ntambama? Inkosi yami ifitshane. Uthini ntambama? Haleluya, uthini ntambama? Uthini ngoJesu? Uzamthatha yini uJesu ntambama? Uzamfuna yini uJesu ntambama? Uzahlangana yini uJesu ntambama? Nanti isikhathi ithuba elihle elokulungisa uzwenza isitulo, elokulungisa kwalale indawo. Siyabonga uThixo. uThixo makasibuseni siphele ingoma. Amen. 18 icilo ngolevangeli. 18 icilo ngolevangeli. Asifake isibelezi nawo. Uthando lukaThixo lunjengolwandle Afuna
bakho baba